Танина Ладоре тесен Питӗрте пурӑнакан джаза юратакансем тӳрех пӗлеҫҫӗ, ку хӑйне евӗр юрӑҫ ыттисенчен вӗри кӑмӑлпа уйрӑлса тӑракан артист. Унӑн чӑн ячӗ Татьяна Силадорова. Вӑл Ҫӗпӗрте ҫуралса ӳснӗ чӑваш хӗрӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ унӑн Питӗр хулинче иртнӗ концертӗнче пулса курчӗ. Татьяна репертуарӗнче джазпа ретро. Хӑйне ҫак жанрсенче тупнӑ юрӑҫӑн асра юлмалла хӑйне евӗр сӑн-сӑпачӗ, ҫураҫуллӑ хусканӑвӗсем, янкӑс сасси куракана тӳрех тыткӑна илеҫҫӗ. Солист ушкӑнӗнчи кашни музыканта уйӑрса хӑйпе тан ҫӗклеме пӗлет. Чӗрӗ саспа юрлакан артист сцена ҫинче тум улӑштарать, куракан куҫӗ умӗнчех урӑх сӑнарлӑ пулса ялкӑшать. Италирен килнисемпе калаҫатӑп-и, испанецсемпе хутшӑнатӑп-и е Бразили хӑнисемпе, мана пурте хӑйсен ҫынни пек йышӑнаҫҫӗ. Анчах эпӗ чӑн чӑваш хӗрӗ, атте-анне Канаш районӗнчи Янкӑлч ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, тет Татьяна. Ҫынна юратакан ҫын вӑл. Ун патне пурте туртӑнаҫҫӗ. Вӑл хӑйӗн виҫӗ ача пулсан та вӑхӑт тупать пирӗн ман пата мастерскойне пыма, ытти ачасемпе вӗсем картинӑсем ӳкереҫҫӗ. Таня ҫав вӑхӑтрах репетицине кайса килет. Татьяна Раҫҫей шайӗнчи «Ну-ка все вместе» вокал-шоура эксперт. «Звезда» каналти «Новая звезда» телепроектра та хутшӑннӑ. Пӗрмаях джаз-фестивальсенче пулать. Питӗрте пурӑнакан чӑвашсен культура пӗрлӗхӗн ертӳҫи Владимир Живов каланӑ тӑрӑх, 15 ҫул ҫурҫӗрти тӗп хулара пурӑнакан виҫӗ ача амӑшӗ ентешлӗх ӗҫӗсене те хастар хутшӑнать. Икӗ ҫул Питӗрти Акатуя ертсе пынӑ. Хулара иртекен тӗрлӗ халӑх хушшинчи этнофестивальсенче чӑваш юрӑ ӳнерӗпе паллаштараканни шӑпах Татьяна Силадорова. Эпир ыйтсассӑн ӗнтӗ хӑй те тӑрӑшать. Вӑл пирӗн патра ҫуралса ӳсмен пулсан та вӑл Шупашкарта музыкальное училище пӗтернӗ, ҫавӑнпа та чӑваш культурине, чӑваш традицисене пӗлет. Ентешсем каланӑ тӑрӑх, Татьянӑн концертӗнче яланах халӑх йышлӑ. Халь анчах коронавируса пула пысӑк залра нумайӑн пуҫтарӑнма юрамасть. Юратнӑ юрӑҫ сассине чылайранпа илтме май пулманран савӑнӑҫ пушшех тутлӑ, тӗлпулу ӑшпиллӗ. Хамӑр та хавхаланса ҫӳретпӗр, халӑхсем нумай. Вӑл питӗ ӑш кӑмӑллӑ хӗрача. Вот халь Бразилири джазӗсене паянхи концертра юрларӗ те хама-хам эпӗ чӑнах мӗнле каламалла Кубӑран аса илтӗм ҫав юрӑсем. Тата вот Пахмутовы юррисем Хуангаре, вӗсем совсем тоже питӗ чун-чӗре тивеҫҫӗ хамӑн вырӑс юррисем. Иркутск енчи Ҫӗпӗр ҫӗрӗ ҫитӗнтернӗ чӑваш хӗрӗ Тӑван халӑхӑн юррисене мӗнлерех янраттарать-ши? Ҫакӑ та кӑсӑклантарчӗ пире. Вӑл хамӑрӑн алран каймине тата анлӑ сарӑлнӑ темиҫе юрра хӑй юратакан латин сӗмӗпе илемлетсе ҫӗнӗлле янӑрав кӳнӗ-мӗн. Вӗсемпе Канаш хулинче тата Шупашкарта концерт кӑтартнӑ. Ҫитес вӑхӑтра унпа Питӗр кураканӗсене те савӑнтарасшӑн. Татьяна чӑваш юррине саркайӑкла шӑрантарса пачӗ. Татьяна Силадорова Шупашкара ҫитес ҫулхи кӗркунне концертпа килме пулчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Владимир Синдеев.